Laṣel n ddunit, ixef 41. Ferɛun yurga targit-agi snat n tikkal, axaṭer Illu iqsed-d ad yexdem ccɣel-agi, yerna ur yettɛeṭṭil ara ad t-yexdem. Ihi tura, ilaq-as i Ferɛun ad d-yemmuqel argaz aɛeqli, ufhim, ad t-yerr d aqerru ɣef tmurt n Maṣer. Ilaq ad yesbedd Ferɛun imḍebbren di Maṣer, ad d-ttekksen tis xemsa n lɣella ara d-yettak tmurt di sebɛa n yiseggasen-nni n tawant. Ad d-jemɛen lɣella ara d-fken iseggasen n lxir i d-itteddun s ttesriḥ n Ferɛun, ad ččaren lemxazen n yirden ara yeqqimen d lufer di temdinin, ad ten-ffren d leqrar. Lemxazen-agi ad ilin d leqrar i tmurt di sebɛa n yiseggasen-nni n laẓ ara d-yeɣlin ɣef tmurt n Maṣer. S wakka, tamurt ur tnegger ara si laẓ. Lehdur-agi ɛeǧben i Ferɛun akked iqeddacen-is. Ferɛun yenna i iqeddacen-is: "Anda ara naf argaz am wagi, ideg yella ṛṛuḥ n Yillu?" Ferɛun yenna i Yusef: "Imi i k-d-yessebgen Yillu annect-agi merra, ur yelli yiwen ifehmen, yetɛeqqlen am kečč. D kečč ara wekkleɣ ɣef uxxam-iw, agdud-iw merra ad k-yettaɣ s wawal. D nekk kan yellan ɣef ukersi n leḥkem ara d-yekken nnig-k." Ferɛun yenna daɣen i Yusef: "Atan, rriɣ-k d aqerru ɣef tmurt n Maṣer merra." Ikkes-d Ferɛun taxatemt seg ufus-is, iqqen-as-tt i Yusef, issels-as llebsa n lfina rqiqen, yerna iɛelleq-as azrar n ddheb i temgerḍt-is. Isserkeb-it ɣef ukerrus-nni i yetteddun deffir n ukerrus-is. Ttɛeggiḍen zdat-s, qqaren: "Seǧdet!" Akka i t-yerra Ferɛun d aqerru ɣef tmurt n Maṣer merra. Ferɛun yenna i Yusef: "Nekk d Ferɛun, di tmurt n Maṣer merra, yiwen ur d-ireffed afus-is neɣ aḍar-is mebla lamer-ik." Ferɛun isemma-yas i Yusef Sufnat Farniyaḥ, ifka-yas Usnat, yelli-s n Futifiraɛ, lmuqeddem n Un, yezweǧ yid-s. Yusef yekka-d tamurt n Maṣer merra. Yusef yesɛa 30 n yiseggasen di leɛmer-is asmi ibedd zdat n Ferɛun, agellid n Maṣer. Yusef yeffeɣ-d sɣur Ferɛun, iruḥ inuda-d tamurt n Maṣer merra. Di sebɛa n yiseggasen-nni n tawant, tamurt tefka-d lɣella s waṭas. Ayen akk i d-tefka n lɣella tmurt n Maṣer di sebɛa n yiseggasen-nni, Yusef ijmeɛ-it, ixzen-it di temdinin, di mkul tamdint, ixzen ayen akk i d-fkan lexlawi i s-d-yezzin. Yusef ijmeɛ-d irden s waṭas, amzun d ṛṛmel n lebḥer. Seg wakken aṭas n lɣella i yellan, ḥebsen lkil, axaṭer ur qḍiɛen ara leḥsab. Uqbel ad d-ḥeḍren iseggasen-nni n laẓ, Usnat, yelli-s n Futifiraɛ, lmuqeddem n Un, tesɛa-yas-d sin n warrac i Yusef. Yusef isemma i umenzu Manasi, yeɛni win i yessettuyen, axaṭer yenna: "Illu isettu-yi akk leɛtab-iw akked wexxam n baba merra." Wis sin isemma-yas Ifrayim, yeɛni win yesseftayen, axaṭer yenna: "Illu yessefta-yi di tmurt anda ṛwiɣ lmeḥna." Ɛeddan sebɛa n yiseggasen-nni n ṣṣaba di tmurt n Maṣer, leḥqen-d sebɛa n yiseggasen-nni n laẓ. Akken i t-id-yenna Yusef, yeɣli-d laẓ ɣef tmura merra, ma di tmurt n Maṣer yella lqut. Mi yebda laẓ di tmurt n Maṣer, iruḥ wegdud ɣer Ferɛun a s-yessuter lqut. Ferɛun yenna i Imaṣriyen merra: "Ruḥet ɣer Yusef, txedmem ayen akk ara wen-d-yini." Laẓ yuɣ-d tamurt merra. Yusef yeldi akk lemxazen. Issaǧǧaw irden i Imaṣriyen, laẓ yettzid irennu di tmurt n Maṣer. Ttasen-d si mkul tamurt ɣer Maṣer iwakken ad d-aǧwen irden ɣef Yusef, axaṭer laẓ izad di tmura merra. Amin.